Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 29, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Falam le Hakha ralhrang 20 an thenfai. Hakha ralhrang hmunpi an kahmi thubuai. Kanpetlet peng ah khaukhah zetin thusuah an tuah. Hakha USDP nehnak an co. Magway ramṭhen ah ralhrang 12 an thenfai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam le Hakha ralhrang 20 an thenfai. Chin ramkulh ih khuapi hmaisabik Falam peng le Hakha khuapi sungah ralhrang kawngsil le Chin dothlennak sualtu karlak ih ni hnih sung doawknak ah ralhrang minung 20 an thi ih ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam hrekkhat an laksak ngah thu ralhmai thuthang hrampi cun December ni 29 sun ah an sim. CDF Hakha President U Ram Lian cun dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in December ni 26 le December ni 27 sun ah Hakha khuapi sung ih hrambun ralhrang kawngsil pawl ih Khalaya 266 battalion, Hakha khuapi sung ih palik kem le Falam peng Khuangli khua kiangkap ih ralhrang pawl cu luhcilh in kan do. CDF Hakha ih hohanakin hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in Hakha khuapi sung ralhrang kawngsil pawl ih Khalaya 266 battalion le Hakha palik kem luhcilh ih kan domi ah ralhrang minung 15 kan thenfai. Ralthuampi telin ralthuam meithal zun le kan laksak ngah, tiah online sin tangka hawlnak an tuahmi ah CDF Hakha President U Ram Lian cun a sim. Cuvekin CNDF ralhmai thuthang cun December ni 27 sun ah Chin ramkulh Falam peng Khuangli khua kiangkap ah Falam khuapi pantu ralhrang le kannih CNDF hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in ralhrang kan do. Ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang minung pahnih a hmun rori ah kan thenfai. Cuih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun hnih kan laksak ngah. Doawknak sungah ralhrang pahnih kan thenfai. Ralthuam zun hnih kan laksak ngah, tiah CNDF ralhmai thuthang cun an sim. Cuvekin ralhmai thuthang latu pawl ih an sim dan ahcun ralhrang kawngsil thawn doawknak ah Hakha peng in dothlennak sualtu mipi ralkap minung panga le Falam peng doawknak ah mipi ralkap minung pakhat pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Cuih tlunah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn Hakha peng sung ih Loklung khua le Falam peng sung ih Zathlir khua hlun ih bom an thlak ruangah biakinn telin tualsung mipi umnak inn 10 hnakin man lo a siat. Biakinn a siatmi a um. Falam lam khalah tualsung mipi umnak inn siatmi a um. Tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngah cu an um lo. Cuvekin ralhrang pawl cun Falam peng Tiphir khua sung ih bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pathum a kang ih biakinn telin tualsung mipi umnak inn 16 hnakin man lo a siat, tiah ralhmai thuthang latu pawl cun an sim. Chin ramkulh sungah Chin dothlennak sualtu pawl in Chin ramkulh Falam, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailenpi, Cintui, Maki Ingnu, Hnaring, Rihzua le Surkhua khuapi pawl cu ralhrang kut sung an la ih Chin ramkulh Paletwa le Sami khuapi cu Arakan Army AA ralkap pawl in ralhrang kut sung an lak hnu ah anmai controlnak hnuai ah an ret. Tufang ah Hakha, Thantlang, Tidim, Khaikham khuapi le ralhrang kawngsil pawl in mipi ralkap kut sung an laksalmi Wibula khuapi tiin Chin ramkulh sung ih khuapi panga cu ralhrang pawl in an controlnak hnuai ah an ret. Hakha ralhrang hmunpi an kahmi thubuai. Chin ramkulh Hakha khuapi sung ralhrang hmunkhuarnak Khalaya 266 tatkung cu CDF Hakha hruainak in mipi ralkap pawl in December ni 26 zinglam nai 6 luan hrawngah luhcilh in an do. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam minung 15 hnakin man lo an thi. Ralhrang pawl hnen ihsin puai panga meithal telin ralthuam ziangmawzat an laksak ngah. Cuvekin CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap sungin minung 11 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Hakha khuapi doawknak a suah ve ten ralhrang pawl cun ralthuampi siseh, raldonak vanzam an hman tuk tikah CDF Hakha le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl dung an sip thluh sal. Hi thu ah CNA hruaitu lam cun CDF Hakha le mipi ralkap pawl nasa takin an mawhpuh. Soisel awknak khal a tam zet. Cumi lakah CNF thupuangtu Salai Daniel Sakhong cun a hnuai lam vekin a sim. Anih cun Hakha khuapi sung ralhrang hmunpi Khalaya 266 battalion hi kah caan a si hrih lo. Kan ralkap 5000 kan kim ta hnu lawngah tiin ruahsannak kan rak nei. Tu ahcun 7000 hman kan kim hrih lo. CNA tal ralkap 7000 kim sehla a hmaisa bikin December ni 26 Hakha khuapi sung ih ralhrang hmunkhuarnak Khalaya 266 battalion kahnak ih nunnak petu kan ralkap nan zate parah upatnak sang bik kan lo pe. Keimah ih bulpak khalin ka tu le minung pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ve. Riahsiatnak tuartu innsang sungkua kan si. A hnuai kan tarlangmi ca pawl hi a liamcia thla li thla nga lai ah ka rak ruah ciami a si. Tuiṭum CDF Hakha ih operation an fehpimi focus zet ih ka sim duhmi a si lo. CNF policy khal a si lo. Hakha khuapi sung ralhrang hmunpi Khalaya 266 battalion kan kah a ṭul maw? Kan kah rori a ṭul. Asinain a caan a kim zo maw timi ruah ding a um. Hi thu ah zokhal in mai ruahnak in ca an ngan cio. Ṭongkam elawknak le buainak tete a suakmi khal a um. Ram le miphun duhdawttu lawnglawng kan si ruangah mai ruahnak le a ṭhalam i ca ngan ding a si ko. Asinain ralhrang do rero lai kan si tikah a sung thuthup tiang relsuah cu a thiang hrih lo. Cuih tlunah ṭullam hruaitu pawl thuhla zate pholang khal a thiang hrih lo. Kan ralkut sung kan luh thluh lo ding hi a thupi bik. Kan ruah ding i a thupi zetmi pakhat cu Hakha hi tuiṭum i kan tonmi Chin ramkulh Matupi, Thantlang, Falam vek si mang ta sehla kan mipi khuitawk an tlan thluh ding, zo in ṭuanvo a laksak ding, ziangkim kanmah tein ṭuanvo kan lak thluh a ṭul. A riahsia biktu le a tuartu bik cu kanmah mipi pawl kan si ding. Kan ral a simi ralhrang pawl cu nomnak in an khat ding. Curuangah a taktak ahcun Hakha khuapi lak dovawknak fehpi a cu hrih lo. Ruah ding tlak zet pahnihnak, Hakha khuapi pakhatkhat cang sehla Chin ramkulh uknak cu Kali khuapi kut ah a tla ding. A liamcia 2021 kum ah khan ralhrang hotu Min Aung Hlaing hnenah Kali khuapi uknak hmuahhmuah kaihter siseh tiin a rak sim dahtu khal an um. Kali khuapi in uknak an kaih i Kali hmunpi capital a ṭhawn ahcun Hakha cu ziangtik hmanah capital a si thei nawn lo ding. Chin mipi karlak ah buainak a suak ding, ṭongkam elawknak a suak ding. Cumi cu kan ral pawl i an duh bikmi le an hngakhlap bikmi a si. Kawl, Yaw PDF, NUG pawl in Kankaw ṭha te an lak hlanah Kale PDF a si lo le NUG pawl in Kale khuapi an lak hlan i Hakha ralhrang hmunpi lak ding a si hrih lo. Hakha ralhrang hmunpi kan va kah sal nawn lo tikah zianglam a si hmanah Hakha khuapi ralhrang do cawl lawk ko uh si. Kale khuapi le Kankaw khuapi ralhrang kut sung an lak hnu lawngah nuamten Hakha cu kan la leh ding. Ralkap 10,000 kim dingin tumtahnak kan neihmi a si nain tu ahcun ralkap 7,000 hman kan kim hrih lo. CNA ralkap 7,000 kim ta hai sehla Hakha khuapi cu luhcil i do ding a si nain, asinain tu ahcun a caan kim hrih lo, tiah CNF thuphuangtu Daniel Sakhong cun a tlunlam vekin a sim. Kanpetlet peng ah khaukhai zetin thusuah an tuah. Chin ramkulh Kanpetlet peng sung a um hramlak suak thilri dan lo i phurhsuahnak le hramlak thingkung pawl hau in siatsuah lo dingah Kanpetlet peng sung ṭuanvo neitu pawl cun December ni 29 sun ah thusuah an tuah. Hi thusuah hi Kanpetlet peng Pyithu Sit palik pawl kom, thingrual le kiangkap kilhimnak hmunpi pawl kom khawm aw i thusuah an tuahmi a si. Kiangkap kilhimnak dan le dun kan thansoter theinak ding hmalaknak kan neih rero zo vekin hramlak suak pakhat te hman siatsuah lo ding kan kham a si. Pyithu palik pawl kom cu 2022 kum October ni 9 sun in pawl kom dinsalmi a si i ralhrang pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu tualsung mipi pawl thawn dingtlang in CDM tuahtu palik pawl kom sungtel Chin ramkulh sungah dan le dun i kan fehpi thei vivonak ding, sualnak a tuahtu pawl kan pholang theinak ding ruahsannak thawn pawl kom kan dinmi a si. A tlun i pawl kom dinmi hi Interim Chin National Consultative Council, ICNCC theihpimi a si vekin National Unity Government, NUG, Home Affairs le Immigration hmunpi, Pyithu palik pawl kom pawl thawn khalin hnaṭuan tlang i pawl kom dinmi a si. Tufang Kanpetlet peng Pyithu palik pawl kom le hramlak kiangkap kilhimnak hmunpi cu kom khawm aw in 2008 kum ihsin rak nemhnget zomi kiangkap kilhimnak dan le dun cu a takin hmalaknak kan fehpi rero zo i kiangkap kilhimnak hmunpi theihpi lo le siannak um loin zohman hramlak suak ziangkim siatsuah lo dingin ralrinnak kan lo pe. A tlun i thusuahmi hi saksin 26 tiang a huap thluh thei i dik lo zet i hramlak thilri zuartu, kiangkap siatsuahnak a tuahtu, duhtawk in zuar rannung tlanternak, leisung suak thil mankhung siatsuah theinak dan le dun pawl khal a tel. Kanpetlet peng sung i hmun dangah thingrua phurh sian a si lo, duhduh i thingrua zuar sian a si lo. Kanpetlet peng pilan in thingrua phurh hrimhrim lo dingin ralrinnak kan lo pe duh. Cuih tlunah leiram luah zawng in hramlak i um lo ding. Humhualmi ram sungah ṭilva tlanter lo ding. Cuih tlunah ṭilva tlanter theinak thu thawn pehpar aw in siannak le theihpinak um loin hramlak ah duhduh i ṭilva tlanternak, asilole duhduh i ṭilva khaltu an um pang asile a nung laimi dan le dun thawn an parah hremnak kan pe ding. Kiangkap siatsuahnak thu thawn pehpar aw in hramlak humhualmi ram sungah tumhrim in thingkung haunak, hramlak meisa urnak, duhduh i leiram siatsuahnak, asilole mahten um ciami siatsuahnak tuah lo dingin ralrinnak kan lo pe duh. A tlun i thusuah kan tuahmi thlun duh loin dan a pahbaltu pawl cu an parah a na thei bikin hremnak kan pe ding a si, tiin Kanpetlet peng Pyithu palik pawl kom thingrua le kiangkap kilhimnak hmunpi pawl cun a tlunlam vekin thusuah an tuah. Hakha USDP in nehnak an co. Chin ramkulh Hakha khuapi December ni 28 sun i an tuahmi ralhrang commission pawl i party tinkim general hrilawknak a ṭhenkhatnak ah Union Solidarity and Development Party, USDP pawl in an zuampi party pathum pawl cu vote tam zetin an neh, tiah Chin World Media thuthang laknak hrampi hnen ihsin theih a si. mizan December ni 28 sun Hakha khuapi an tuahmi party tinkim general hrilawknak ṭhenkhatnak hrang Hakha khuapi veng pariat ah vote zung 12 an retsak. Cumi ah Khumi National Party, New Chin State Congress Party, Union Solidarity and Development Party, USDP le People Pioneer Party palai pawl in an zuam. Hakha peng ramkulh hluttaw hrang palai lawh a ngahtu pawl ih vote, National hluttaw palai lawh a ngahtu pawl ih vote, People hluttaw hmunram ah Union Solidarity and Development Party, USDP party cun an zuampi party dang pawl cu vote thawng tlun rori in an neh. Ramkulh hluttaw palai lawh zate kom vote an hmuh dan tla cu Union Solidarity and Development Party, USDP Dr. Vun Suan Thang in vote 2069, New Chin State Congress Party ih U Lian Ceu in vote 767 a ngah ih, National hluttaw palai lawh zate kom vote an hmuh dan Union Solidarity and Development Party, USDP U Thla Thang in vote 2446, People Pioneer Party ih U Myo Tura Lin in vote 381 a ngah. Cuvekin Pyithu hluttaw palai lawh khalah Union Solidarity and Development Party, USDP Van Ni in vote 2006 a ngah ih, New Chin Congress Party U Robin in vote 595, Khumi National Party U Kam Lian in vote 231 a ngah. Mizan December ni 28 sun Hakha khuapi an tuahmi ralhrang commission pawl hrilawknak ah hmunram um tualsung mipi a tam sawn pawl cu innleng suak in vote petu an mal zet, tiah Hakha khuapi sung ih mipi pawl cun an sim. Hakha khuapi sung ih ummi pakhat cun mizan zarhpi sun rori hmanh ah biakinn feh tuan um tuk lo. Pathian hnaṭuan hrekkhat pawl lawng biakinn ah an feh. A tam sawn cu innleng hmanh kan suak ngam lo. Ralhrang hrilawknak ih vote thlatu pawl khal anmah thawn a naihniammi le wanṭhan pawl lawng an si, tiah Hakha khuapi sung ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang council pawl ih an hrilawknak cu kan dokal ih kan theihpi lo vekin ralhrang hrilawknak ih zuam vetu private siseh, ramkhel party pawl ih Hakha peng sung a neihmi ziangkim kan laksak thluh ding. Cuih tlunah an parah a na thei bikin hremnak kan pe ding a si, tiah Hakha peng sung ih hrambun CDF Hakha Central Council cun thusuah an tuah. Magway ramṭhen ah ralhrang 12 an thenfai. Magway ramṭhen Cheu peng sungah raldo bawm ding ih ra suaktu ralhrang mawṭaw pawl cu palpawh bom thawn kan rak do. Cumi ah ralhrang council sungin officer dinhmun nei telin ralhrang minung tamzet an thi, tiah Cheu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF cun December ni 29 sun ah an sim. Cheu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF Information Director Ku Pai cun December ni 23 zinglam nai 6 hrawng ah ralhrang pawl cu Yinan Chawng in Cheu peng sungah mawṭaw pathum thawn an ra suak. Cuih ralhrang mawṭaw pawl cu number 3 Union lamzinpi hmun pakhat an thlen ah kan ih ṭangrual mipi ralkap pawl in palpawh bom thawn nasa takin kan rak do. A tlun ih hmunram nung ralhrang mawṭaw bom kan rak puahmi ah ralhrang council sung officer pakhat telin ralhrang 11 an thi. Palpawh bom thawn kan puahmi ralhrang mawṭaw cu a siat ruangah hmailam fehlan thei nawn loin Kuichu khua an hran tang thluh. Cheu peng sung ih suakmi ralhrang thazaang bet awtu ding pawl kan rak domi ah a hmaisa sawn ah ralhrang mawṭaw pathum cu palpawh bom thawn kan rak puah. Ralhrang thazaang minung 70 hrawng an si. Palpawh bom thawn ralhrang mawṭaw kan rak puah hnu in ralhrang mawṭaw pawl cu Kuichu ah an hran tang thluh. Mithmutu pawl ih an sim dan ahcun mawṭaw parah thisen a khat thluh tiah an rel. Cuih tlunah palpawh bom thawn ralhrang mawṭaw kan puahmi pawl ra bawmtu ding a dang ralhrang mawṭaw pakhat khal kan ih ṭangrual mipi ralkap pawl in palpawh bom thawn kan rak puah ih cuih ralhrang mawṭaw khal Kuichu khua kiangah a hran tang. Yinan Chawng in ralhrang hriamhma ngah le mithi pawl ra phurtu ding mawṭaw khal palpawh bom thawn kan rak puah. Tufang ralhrang mawṭaw pali pawl cu Kuichu khua kiangah an hran tang thluh. Ralhrang hriamhma ngah ra phurtu ding a dang mawṭaw pakhat khal palpawh bom thawn kan rak do ruangah an ningṭin ralhrang hmunpi lam ah an kir thluh sal. A tlun ih ralhrang do awknak sung ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu Cheu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF le Magway District PDF pawl ih hohanak in Cheu Guerrilla Force, Magway District PDF Division 1, Athawaka Myopia Pyocha pawl kom, Magway Pakapha Division 2, Melai Kinam pawl kom, Magway District Pakapha Division 3, Chin Revolution 4, Magway District Pakapha Division 4, Magway District Pakapha Division 5, Chin Special Attack Force, Magway District Pakapha Division 6, Takhin Phula Ci pawl kom pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah Cheu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF Information Director Ku Pai cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.